E Pathian bia kan rel colh cang hna lai. Pathian bia le lut cang hna usih. A pakhatnak ah Baibal thiang rel ka duhmi Siangpahrang pakhatnak Siangpahrang pakhatnak dal 13 caang 20 le caang ruknak ka rel lai. Siangpahrang pakhatnak dal 13 caang 20 le caang ruknak ah cun lam i a hung kirpi lam i a hun kirpi ṭhantu profet nih khan mah cucu a theih tikah Pathian mi Bawipa bia zulh a duh lomi pa kha a si cu ta. Cucaah Bawipa nih amah cu a chimhmi bia ningin Bawipa nih amah cu chiandeih kha a pek i a rak thlehbauh i a rak thah tiah a ti. Chiandeih kha a rak pek i a rak thleh a rak thah i a rak thlehbauh tiah a ti. Johan Thawngṭha Johan cakua ah sorry Thawngṭha Johan dal 15 cang sarihnak kan mino choir he ai pehtlai pasarihnak ka rel lai. Dal 15 cang sarihnak Thawngṭha Johan chungah ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmunh ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai. Nannih nih thei tampi nan tlai thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter i cutin-cun ka zultu i nan i can ning cu a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian thlaw kan chuahpiak ko seh. Chikkhat te Pathian sin thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian, na sal ngun lian na hmaika ka dir. Ka cawnnak nih a tlinh lo, ka fimnak nih a tlinh lo, nangmah kan bochan. Ka pa ka dirpi law, ka sualnak ka ngaihthiam law, na bia ki kan dihlak caah sullam a neimi na Pathian si hram ko seh. A dermi ca thazaang thar mitcawmi khuahmuhnak le ngaih a chiami lunglawmhnak caah nangmah nih na bia lila hi thluachuah pe ṭhan law, na sal kei zong hmanrua ṭha ka hmang ṭhan ko. Ka nunnak dihlak na kut kan chan Jesuh Khrih na min thla ka cam ka Pathian. Amen. Si kan lawm. Tuchun hi Pathian bia i ruahṭi dingin tlangtar phun in ka duhmi cu zumtu a tlaumi asilole a tlaumi profet ti hi si. A tlaumi profet asilole a tlaumi zumtu. Senthang peng ah hin ka vak ngaingai ve i dongva khi Pathian nih phun dang ta thluachuah pek te ka ruahmi cu biachim hi kheng chung i chiah piakmi te nan lo ve. Thantlang peng Faron ka timi Senthang peng dongva bak an si ka timi si. Sia patong hi dai nawn te um i a vun chik taktak hin cu pofak ve kan tuah dih. Le dongva hi Pathian nih biachim an thiam a thiam thluachuah pek na biachim an thiam i atu ah kan Senthang ah evangelist le Pathian riantuan zong a tam cem an si ve. Pakhat pa dongva ka chimh tawn a tlau an ti i an kawl lengmang a donghnak an hmuh. Ziah na tlau ti an ti ka tlau ṭung lo lam pe ka palh le si ko cu ti a leh hna ti a ti. Cucu a sale salo cu ka thei ve lo dongva ka hawi le nan ka chimhmi a tlaumi profet asilole a tlaumi zumtu tin hin ah tlangtar ka duh. Tlau timi sullam cu a umnak hmun i a um lomi kha si. Khat le kan chim ahcun tlau timi cu nangmah tein zia kha tlau ṭung lo. Zia lampi ah pe ka um ko cu, mi kitchen ah pe ka um ko cu. Asilo sale zia cuka pe ka um ko cu na ti lai. Asinain Pathian an duhpiaknak hmun na um ti lo ahcun Pathian mithmuh a tlaumi na si. Khatlei ka chim ahcun Pathian he pehtlaihnak a um ti lo ahcun khatlei kan chim si ahcun Pathian kha number one a um lo i Pathian kan number two maw number three a um ahcun kan Pathian mithmuh ah a tlaumi kan si nan si timi kha hmasa cun fianter ka duh. Bible ah bia a ngai lomi hi an tam ngai ve. Cu lakah bangaih lo lei in a minthangmi pahnih an um. A pakhatnak ah a minthang taktakmi cu Jonah a si. Kan zapi kan theih bantuk Nineveh ah Pathian rian a fial na duh lo thaisut le a kal. Kan zapi kan theih. A pahnihnak ah nawlngaih lo le a minthang taktakmi cu Samson a si. Pathian nih samsaunak a pek, ṭhawnnak a pek, mah samsaunak kha midang sinah chim lo ding a ti nain a nungak nu nih a lem lengmang a donghnak a chimh. Cucaah cun chimh ngai lo len a min a thangmi Samson le Jonah an tuanbia kan zoh tikah an tuanbia ṭha maw a ṭha lo. Jonah lebang cu vawlei cung um bal lomi ngapi paw chungah nithum le zan thum khua sa. Samson zong a donghnak ah Pathian nih a zaangfak i ṭhawnnak zeimawzat a pek ṭhan nain amah lawng a thi lo minung thong thum tuk a thihpi hna cu. Cucaah cun Pathian bia ngai lomi, asilole Pathian sinah a zammi, asilole Pathian chimnak hmun ah a um lomi a tlaumi hi zapi caah pumpak kan caah ṭih a nungmi kan i chuak lengmang. Nihin ah ka dawtmi unau hna, Jesuh nih Johan chungah keimah i pe u. Keimah chungah nan um ko ahcun a pakhat nak a zeiti nan duhmi paohpaoh kha nan ka hal ti kan pek hna lai ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. A pahnihnak ah timi cu cu ti theitha theitha theiṭha tampi nan tlaimi thawng khin dakaw a ka zultu nan sinah kha a langh lai cu ti. Cucaah ka dawtmi unau hna Bible ka relmi te chikkhat te vun lut ta tuah hna usalaw. A pakhatnak ah siangpahrang pakhatnak ka relmi kha kan zapi kan hmuh bantukin a tuanbia tlawm te ka kir ta lai. A pakhatnak ah siangpahrang dal 13 ka relnak dal 11nak zong kir ta ka duh. Le dal 11nak ah dal cang li cang nga kan rel tikah Israel mi an dirhmun kha tlawmpal fianter ka duh. Israel cu a pakhatnak ah an siangpahrang cu Saul a si. Zan ah kan fanu siamah cuai nih thawngṭha kan chimh cang. Ṭha zong a ṭha tuk. A pakhatnak an siangpahrang Saul a si. A pahnihnak ah David a si. A pathumnak ah Solomon a si. Solomon chan ah Pathian duhnak a tuah ti lo kan zapi kan theih. Solomon nih a sualnak cu a pakhatnak ah a nupi le nih an sualpi. A tar cang tikah a nunnak a tar cang tikah a nupi le nih an lemmi vialte kha a tuah dih. Khat le kan chim ahcun nupi chim ngaih a ṭha. A hman lomi rumro ngaih kha cu sual si ve. Cucu a biapi ngai ti ka ruat. Ka chim tawn ni siavan ramuk nih cu nupi le ṭih ding si lo, an chimmi vialte kha tuahpiak ding si ko ti. Capo i kan saihmi. Le ka chim duhmi cu nupi chim nan ngai lai lo ka ti lo. Asinain Solomon a tar tikah a nupi le nih tuan ah cu a no rih, khua a rulh kho rih, Pathian sinah thla a cam kho rih, rawl a ul kho rih tikah a thlarau a ṭhawng caah an nupi le nih an rak i putmi Pathian kha a bia duh lo. Asinain a vun tar cang, a khua a sik, nikhua chiat ah thri fak cang, a nunnak aa nuam ti lo, an nupi nih an conglawmh cang, a nupi le nih an vun conglawmh lo ahcun amah tein aa conglawmh kho ti lo. Cu tikah an nupi le nih Bible ai tel lo nain kan Pathian hi biaknak nawl na kan pek lo ahcun rawl zong kan in pe lai lo, kan in congh lai lo ti phun khi va ṭhi phaih hna selaw kha dawh khi si cang. A donghnak ahcun an nupi le nih Pathian an rak putmi kha Solomon a poi lo, Pathian ciocio a si ko tiah amah a nungmi Pathian lawng biak loin nupi le nih an rak i putmi kha a biak ve. Solomon cu kan zapi kan theih, nupi tampi a neih caah Pathian tampi an rak i put cio. Egypt ram nupi a ṭhitmi nih Egypt Pathian rak i put. Bianabia a dang a ṭhitmi an rak i put ve. Mah a rak i putmi kha tuan ahcun a duh lo. A tar hnu ahcun khun a piuk. Cu lawng si loin an lungthin kha an pialter. A pakhatnak ah a timi cu Sidon mi hna an pathian simi Estore an timi pathian kha pathian taktak bantukin a biak e ti. A pahnihnak ah Armon mi pathian zong kha sunglawi ngai in a conglawmh e ti. Cucaah a nungmi Pathian a biak tawnmi David Pathian kha a lung a fak cang. Keimah lawng an ka bia ti lo, Pathian dang an biak cang a ti caah a lung a fak. Kan Pathian hi aw a caan caan ahcun Pathian dang kan biak ah khin a lung a fak cu. Kawhholh in cun tawantu kha nungak tlangval ai duh taktak mi cu a nungak nih tlangval dang tlawmpal bia a ruah sual hmanh ah a tlangval pa min hmai chia ko lai. Khalle kam nih cun khua a ruat kho lo tiah ti khawh a si. Na khalle kam nih cun a duhnak a fak tuk caah tuan a tu kawl holh in cun. Cu bantuk in kan Pathian zong nih a kan duh tuk, a kan dawt tuk, a kan conglawmh tuk, a kan ham tuk caah Pathian dang biak ding a kan siang lo. Pathian dang kan ti tikah Buddha bata khi theng si lo e, Hindu theng khi si lo e, chawlava hna kha pakhatnak na chiah ahcun Pathian dang si ko. Na nunnak ah a dangdang uahnak hna maw, mi kong ceih duhnak hna maw, a phunphun pakhat Pathian nak i a sang deuhmi nan thin na pum ah na ruahnak ah influence an tuah tuk ahcun Bible ning te cu Pathian dang na biak ti khawh si. Cucaah Peter nih zeiti minung cu a teitu hna paoh sal a si ko e ti. Cucaah ka dawtmi unau hna nih hin America kan ra i Khrihfa cu kan si ko, biakinn cu kan rak panh ko, asinain siasa kan bia lo, Pathian dang kan bia lo kan ti kho lo dakaw. Kha nikhat ah 24 hours um va si kaw 24 hours chungah khin Pathian kong na ruahmi khi 1 hour a va tling hnga maw va tuak hmanh 2 hours a va tling hnga maw va tuak hmanh cucu dakaw Pathian nih a kan hmuh dih ca cu kan thlai cu. America i ka huat cemmi keimah zong nih ka huat tuk nain ka hmang lengmang mi thil pakhat a tlun tikah midang zong an si cio ko le timi excuse tam tuk kan lakmi khi. Zan ah kan fanu nih ti kha Mah duhmi vialte tuah tuah donghnak ah excuse i lak ruangmang i Pathian sang ṭhutter ti khi mu. Kanmah duhning he tiah pum zong kan hmang lo bia zarhpi ni ah thil kan suk salam ko bazar na kan kai salam ko pum zong kan i tim lo a donghnak harnak kan ton tikah zei kan ti Pathian remruat a si ko lai kan ti cu a taktak cu Pathian remruat si lo Pathian nih ka biakinn a panh ti lo caah a ṭhatnak le a nemnak le dawtnak ka auh i atu cu a nemnak a ngaih lo ahcun harnak zong in a herh ahcun auh ve cang ko ning tiah kan timi si kho ko. Hi ti ka ti tikah zawtfahnak accident kan tonmi dihlak dantatnak ka ti bak lo hi e phundang in la lai u ci. Cucaah ka dawtmi unau nai ka zawn ah khin Solomon nih Pathian lung a tong ti lo. Cucaah cun Solomon a thih hlanpi ah profet pakhat Profet pakhat a simi amah cu lamlak ah a dir i puan thar te kha aa et i le puan thar te kha tlangbawi Abijah siangpahrang pakhatnak dal 11 30 i 31 a um. Tlangbawi Abijah cu lamkam ah a dir i a angki thar kha a lak i lamkam ah ahohmanh nih zei rel lo bu dir e ti. Cu ahcun Pathian nih thim a duhmi pa Jeroboam timi pa kha ra e ti. Jeroboam kha ra i Jeroboam cu au i kha um ta rih ti profet nih a angki kha a lak i cheu 12 a cheu e ti. A angki kha pahlei hnih a ṭhen i pahra kha a lak i hi nangmah i lak law ti. A ruang cu Israel phun 12 chungah phun hra khi Pathian nih nangmah an pek lai ti. Zei ruangah dah Solomon nih Pathian lung a tong ti lo? Cucaah Israel le a ram ka ṭhen cang lai i chaklei ram le thlanglei ram ti um lai i phun 12 cungah phun hra cu nangmah Jeroboam nih na hruai hna lai. A tangmi Benjamin le Judah phun lawnglawng khi Solomon fapa simi Rehoboam nih a hruai hna lai ti. Tlawmpal ah Solomon thi. A fapa kha Israel mi vialte amah Jeroboam lila zong nih kha an min ka Rehoboam Jeroboam a lo thiam ngai khi mu. Jeroboam le Israel mi vialte an va kal i Solomon fapa Rehoboam kha siangpahrang ṭuanpiak dingah an va panh. An timi cu bia kan in hal ta lai. Na pa thi cang e nangmah nih na kan hruai cang lai va si kaw. Cucaah bia kan in hal duhmi cu na pa Solomon chan ah khin tax a khun tam tuk a kan lak i kan re thei tuk. Ṭhek tam tuk a kan lak kan re thei tuk kan sifak tuk. Cucaah cun atu nangmah na ṭuan cang lai i a khun a kan lakmi ṭhek a kan lakmi khi zaangfahnak te na kan ṭhumhpiak kho lai maw ti. Solomon fapa nih a lehmi cu ni thum can ka pe ta u law kan leh hna lai ti. Ni thum chungah cun a pa Solomon chan lio i advisor ti auhmi tar upa pawl kha au dih hna i kha zaangfahnak tein mah tin cu ruahnak an ka hal. A khun ka pa nih tax collector collect a tuahmi hna khi a tam tuk kan rethei tuk an ti i keimah chan ah zeitindah na kan tuah lai ti an ka hal le ti. Tar pawl nih an timi cu Rehoboam na pa chan ah khin an rethei tuk i tutan voikhat te cu siangpahrang na si nain keimah lungput i ṭhum ta law na mipi hna tang ah van i dawr ta law zeikhom si ah ka pa chan ah nan rethei tuk caah keimah tu ni cu kan ṭhum ko hna lai tiah let hna law. Cuticun a voikhatnak te nangmah tang nai ṭhumh khawh a si ahcun hmailei ahcun Israel mi vialte khi nangmah tape asilole nangmah ukmi ram an cang peng ko lai e ti. Na hruaimi ram a can khawh peng nak dingah nangmah voikhat tang i ṭhumh ta law an ti. A voihnihnak ah upa pawl nih ruahnak an pek hnu ah ai lak i amah ṭhirual a simi Rehoboam cu siangpahrang ṭuannak 40 le kum khat lawng si cu. Amah ṭhirual simi tlangval pawl kha au hna i ruahnak hal ṭhan hna. Kha tar pawl nih cun advice an ka tuah cang, nan nih nih teh zeitin thlah advice nan ka tuah ṭhan ne ti. Tlangval kan ti cu zu hna kan ding pah cang, an molmok pah cang. An timi cu ani hi cu kan cawisang ah cu ai nuam lai an ti. Rehoboam tar pawl nih tax na lakmi ṭhumh piak timi kha kan nih pawl kan ruah ning si lo an ti. Nang cu a ṭhawngmi pa, na pa Solomon nakin ka ṭhawng deuh ti langhternak ah khi pawl kha au hna law ti. Ka pa Solomon a ṭhawng a ṭhawng a fim a fim nan timi hi so keimah kut zung pakhat khi ka pa Solomon a tai tluk salai tiah ti hna law an ti. Cu lawng a si lo, Solomon nih fungfek i an tuk hna ahcun kei cu tlangai kuang i kan tuk hna lai ti kha let hna law an ti. A chim duhmi cu ka pa nih tax collector kha tax kha zakhat an lak hna ahcun kei nih a thong thok an lak hna lai. Ka pa nakin ka strict deuh, ka ṭhawng deuh, ka cak deuh te leh hna law an ti. Rehoboam nih a tuak i tar nih an pekmi ruahnak kha duh lo. Mino pawl nih an pekmi ruahnak kha ai lak i mi kha an dihlak a pumh hna i ka pa nak ka ṭhawng deuh. Cucaah cun nihin thawk in nannih cu khoika hmanh ah ṭhek zong nan pe kho lo. Ka pa nan pekmi nakin tam deuh nan ka pek lai e ti. Cu le cangka Israel mi vialte kha an thin a runh ciammam i Solomon fapa Rehoboam nih a thlahmi tlangbawi pa kha lung an i lak le an cheh cang. An cheh an cheh le a thi ko. Rehoboam zong kha Jerusalem a um ngam ti lo, a zam ve. Cu le cangka in Jeroboam siangpahrang phun zong a si lomi pa kha Israel phun 12 chungah phun hra nih siangpahrang kan ṭuanpiak ko law ti chiti an thuh. Cucu tlangbawi atu nai ka chimmi Abijah nih a angki a thlek i pahra a pekmi kha Pathian biakam a tling. A tangmi pahnih Judah phun le Benjamin phun lawng nih khan Solomon fapa Rehoboam kha an zulh. Pathian nih phun hnih te lawng sinain Jerusalem tu cu keimah thimmi ram si caah khua si caah cuka cun um lai e ti. Pathian nih Jeroboam kha a taktak cu siangpahrang phun zong a si lo thluachuah pek. Kha ka dawtmi unau hna kir ta usih. Solomon fapa tar nih ruahnak an pek i siangpahrang na si ko nain atu voi khat te cu vun i ṭhumh ta law an timi ai ṭhumh khawh lomi kha a ca palhnak a si. Nihin ah teitu si kan duh pengmi hi palhnak si kho ve ko dakaw. Meeting tinte keimah ka bian thlu seh ti lungthin kan neihmi hi palhnak si kho ve ko dakaw. Khrihfabu kip ah keimah duhning a si lo ahcun timi lungthin kan neih sual ahcun kan Pathian aa lawm lai lo dakaw. Pathian dawtnak in kanmah zong kum hra kan tling jubilee kan tuah cang, nanmah zong August thla nan tuah ve cang lai. Cucaah cun nan lungthin tampi i ṭhumh u law Pathian sinah thlacam u. Jubilee kan tuah lai ka thin a phang tuk cemmi. Nai ah San Antonio mi nih an chimhnak ah ka palh le palh lo ka thei lo, mi nih an ka chimhmi a si. Khrihfabu pakhat kan hnu nai te ah biakinn phungpuai an tuah, kan zapi kan theih. Thanksgiving hrawng kha si rua. Mah nu khan tuanbia pakhat hnih te an ṭialmi luklak ah bia an i el luklak i Khrihfabu pahnih ah ai cheu ding dirhmun an dir an ti. An remh hna nain foi te an remh kho rua hna lo. Atu tiang na rem maw rem lo ka thei lo. Ka chim duhmi cu Pathian kan ṭih lo ahcun atu kum hra nan tling lai, tuanbia na nan van ṭial lai, le ani si ṭung lo, ani si ṭung lo timi luklak nak tang i dor lo ahcun Khrihfabu thil ṭha kan kawl ti lo buai khawh a si dakaw. Cucaah ka dawtmi unau hna, Solomon a zungzal thluachuah na dawn khawhnak dingah, sorry, a vapa Rehoboam a zungzal in thluachuah na dawn khawhnak dingah voikhat te cu tang i dor ko an timi kha ngai duh selaw a ca thluachuah a si ko hnga. Esther tuanbia chungah kan zapi kan theih. Naaman ralbawipa kha zoh hmanh. Haman sorry Naaman he ka van cawh sual. Ralbawipa kha zoh hmanh, mi nih upatnak an pek dih. Upatnak an pek cuahmah lio ah Esther i a pate simi Mordecai pakhat te nih upatnak a pe lo. Mordecai pakhat te nih upatnak a pek lomi khi dakaw tam deuh nih an pekmi nakin a lungfak khun cu. A taktak ti ahcun a tangmi dihlak nih a lu an kun dih ko cu, upatnak an pek ko cu. Asinain Mordecai pakhat te nih a kun duh lomi khi dakaw a lungfak i cucu dakaw Mordecai a ral ciammam i dong 50 a sangmi tungpi a bunh ciammam i a donghnak amah thihnak a cang kho. Ka dawtmi unau hna, Pathian thluachuah tampi kan dong ko. Mi tampi nih kan dawt ko. Mi tampi nih kan ruahnak cu an zulh ko. Asinain pakhat pahnih te na duh lomi thil a cang tikah zapi nih an in zulh peng ahcun na nunnak nai remh kho men lai lo dakaw. Na nunnak i remhnak ding ca Pathian nih mah nu mah pa zong kha a chiahmi si kho ko dakaw. Cucaah cun Pathian thluachuah, Pathian ṭhatnak tam deuh tu kha hmuh khawh i zuam selaw tlamtlin lonak le duh lomi tlawm deuh tu khin kan nunnak i thahter hlah usih. Cucu Solomon fapa Rehoboam ai palhnak cu si. A ram pahnih Pathian nih a ṭhen cang. Phun hra a pekmi pa Jeroboam kha Pathian nih siangpahrang phun si lo na thluachuah pek cu aa lawmh ve awk si cu. Asinain Jeroboam a nunnak ah thin a phang peng. A timi cu Jerusalem cu Solomon fapa kut a um i keimah hi tam deuh pi pek ka si nain Pathian biak an ti lai Jerusalem an va kal lai i Jerusalem biak an va biak tikah Solomon fapa Rehoboam nih nangan zia rak tuah lai i an thluak a lak hna lai i a donghnak keimah tu an ka ral lai, an ka thah sual lai ti cu. Cucu a thin a phangmi cu a taktak ti ahcun a luan lei khi ti ko si cu. Bible ca zeiti over anxiety mu a caan caan ah thinphang thlalau tuk khi Pathian a kan duh piak lo. Thaizing khuasaknak ding ah kan lungre theihmi kan mawh lo. Minung khi lungre zong a theithiam lomi cu a taktak cun something wrong si cu. Lungre theih zong kan thiam ve hau cu. Asinain a herh lomi tiang khuaruahtu cu nun khuatoinak si. Mah le mah harnak i pek si. Ani zong cu Israel phun hra nih an zulh ko mipi cu dakaw khua a tuak i Jerusalem an tlawng lai i Solomon fapa nih nangan zi a laih lai i an kir ṭhan lai i keimah tuan ka tlaih lai an ka thah te ko lai ti a donghnak ah Bethel ah Dan ah Pathian a ṭuh sui a lak i serpiak hna i cawzuk te serpiak hna i Jerusalem kal a hau ti lo hika cawzuk ka suaimi khi Egypt in sal in a rak in chuahpitu Pathian cu si ti a thlen hna cu. Cu ti lihbia a chimmi kha khat le kan ti ahcun kan Pathian lung a fak tuk. Siangpahrang zong a ṭuan bal lomi Israel phun hra phun 12 chungah phun hra bak a pek. Aa lawmh ding a si. Pathian a kumpi hna ngam ding a si. A maika pehtlaimi a lawmh ding a si. Atu cu amah thluak rumro khua sa cang. A nunnak ah a um cang tikah Pathian aa lawm ti lo. Cucaah Pathian nih timi cu Judah ram a simi Jerusalem lei i ummi Pathian profet pakhat kha a thlahpiak. Profet pakhat va kal i Bethel ah va kal i ai lak i Jeroboam nih khan Pathian si lomi cawzuk a suaimi raithawinak Bethel ah a van tuah cuahmah lio ah Judah le a rami pa Pathian minung asilole profet pa nih kha a lak i timi cu Maw Jeroboam, biakṭheng na tuahmi kha zoh tuah hmanh. A pakhatnak ah Pathian hna tla ti lo foinak in Pathian aa lawm ti lo. Cucaah cun khi biakṭheng cungah khin nangmah fa lila nan chan chung lila ah rawknak le Pathian thinhunnak thinhunnak chuak lai e. A ti le cangka in Jeroboam kha a thin runh ciammam i mah Pathian minung kha tlai u ti. Pathian minung kha tlai u ti a kut a vun banh bak ah Pathian a kut kha a carter i khat le kan chim ahcun thinghmui zaw kha a tlunter. A kut a tit ti bak ah a kut a car i tang zong a ṭhum kho ti lo. A kut kha rang dih. Tang zong ṭhum kho ti lo ti bak a um ko. Cu le cangka in Jeroboam nih ai lak i timi cu maw Pathian mi Pathian sinah thla ka campiak law damnak ka pe ṭhan seh ti. Profet pa nih cu ai lak le thla cam colh ve. Kan hawipa pakhat nih timi cu profet kha si ning law ka cam duh colh lai lo ti. Tuah lo ding pe na tuah cu zei pe na rel lo cu nai pali cu hngak ta ko ka ti lai e. Ani cu a campiak colh ve ko i a dam colh. Cu le cangka in Jeroboam nih timi cu ah ka lawm tuk. Thla na ka campiak ṭhan kai lawm tuk. Cucaah ka inn na rak ka tlung law rawl ei law ti zong ding law vun ka riak law ti. Profet nih a lehmi cu Pathian nih khoika hmanh ah na riak lai lo. An in danghmi rawl zong na ei lai lo, ti zong na ding lai lo, cun na kalnak lam si loin lamdang le na rak kir ṭhan lai a ka ti e. Pathian nih khan an inn zong ah tlung lo ding, rawl zong ei lo ding, ti zong ding lo ding ti ṭha ti bia ruahmi pa si. Pathian nih bia a ka ruah ti amah bak zong a chim ko cu. Jeroboam nih timi cu a si kun ne laksawng tal kan in pek lai ti. Laksawng zong Pathian la hlah a ka ti e ti. A voikhatnak ah cun Jeroboam nih chim lio ah cun Pathian bia ning te chimmi a rak kir ko. Cu kong cu Bethel i ummi profet a rak si balmi tarpa pakhat kha an chimh. Cu tarpa nih cun ai lak i kha ka fale rang kha la kha vun ka danh piak u keimah nih ka va zulh tuah lai ti. A zulh i profet pa cu thingkung tang rak ṭhu ko. Tarpa profet nih timi cu nangmah hi Judah le rami profet na si maw? Aw ka si ko. Ka inn ah rak ka tlung law rawl rak ei law ti rak ding ta law ti. A si lo ka Pathian nih khoika hmanh ah na tlung lai lo. Ti zong na ding lai lo, rawl zong na ei lai lo, a ka ti, ka ti ka tuah kho lo ti. Profet a rak si balmi tarpa nih a timi cu hitin a ti. Keimah zong khi nangmah bantukin profet ka rak si ve. Pathian nih bia vun ka ruah i mah profet pa kha na na inn tlung selaw rawl zong ei selaw ti zong ding selaw a riak zong in riak selaw a ka ti e. Cu le cangka bak in ah a si maw ti a zumh colh. A taktak cun tarpa profet pa kha lih a chimmi si. Pathian nih bia a ruah bak lo. Pathian nih bia a ruah lo pi kha ai lak i dakaw nangmah bantuk profet ka rak si bal ti a thlen cu. Zumtu unau hna, a piangthar ciami pakhat khi zu a ding cuahmah mi a hrin ṭhan lomi nih hlen timi cu a si kho lo tluk si. Kan hmuh ning kha a dang ngai cang cu. Asinain thla zong rak cam balmi, pum zong rak i pumh balmi, Pathian le zong rak i pe balmi nih an kan thlen ahcun fawi tak kan thlen khawh cu. Keimah zong nangmah bantuk thla rak cam bal ko eh, voikhat cu ding cu poi lo cu, voikhat pumh lo cu poi lo cu timi te nih khin ko an kan thlen khawh lengmang ko cu. Atu ah hin bianabia mit le nih um lomi, mit le nih khua sa bal lomi, pakhat nih khin mit len cu a ṭha lo eh kal tak lo ba nia tiah in ti len saron na zum tuk lai lo. Asinain mit len na rak um balmi, asilo sile nangmah hlan ah rak um bal cangmi pakhat khat nih khan mit len cu ka um bal nak si, cuka kha ka kal ko cu, HB ka kal cu, zeihmanh silo in ti silo na lung a zuang colh lai. Zeicahdah profet tarpa bia kha profet a si cuahmah mi pa nih a zumh ve nak kha minung le kam in a mawh lo. A mawh lo. Tarpa inn ah cu tlung i rawl ei ti ding zan a riak. Tarpa kha Pathian nih bia a ruah. Na hmai ka ummi Judah Pathian mipa kha profet mipa kha chimh a ti. Pathian bia a ngaih lo caah ka chimhmi a ngaih lo caah atu hen a thi lai i a ruak khi Profet hna thlan an vuinak ah an vui ve lai lo ti. Nai ah Israel kan kal le siangpahrang ai tel khi an timi cu mah hi David le David le David khi a ruak kuang te lai cu khi pawl zong kan zoh pi. Kan tourist guide pa nih a timi cu kan nih Israel ah cun sar thi na thimi khi zeitik hmanh ah hau chungah kan vui hna lo hau leng ah si e ti. Cucaah cun an thlanmual khi Jerusalem kulhmi kam te khin um pah ding hot. An timi cu a bik in Pathian minung ti bantuk tlangbawi le bang he cun biakinn chung bak kan vui hna ti. Cucu an kal ning. Cucaah cu profet kha Pathian rianṭuan rak si bal nain Pathian aw ngaih loin tarpa aw a ngaih caah zeiti a thih tikah profet dang hna an vuinak thlan an vui ve lai lo ti. Ai lak i tarpa nih Pathian nih tu bak bia van ka ruah. Nangmah khi Pathian bia ngai lomi na si. Cucaah cun Pathian nih na thih tikah na ruak he na pupa hna thlan ah vui na si lai lo a ka ti. Profet pa cu a rak kir i a vun kirnak ah Chindeih lion, Chindeih nih lam in a bawh ciammam i direct a seh le thi. Amah ngaimi cu Chindeih nih a sa ei lo. Ai citmi la zong kha Chindeih nih a sa ei lo, that zong a that lo. Pakhat pa lawng kha thahmi si. An va kal le tarpa kha profet pa lam kam a thi cang ee ti an va chim. Tarpa nih lehmi cu tunai ka relmi kha si. Pathian bia a ngai lomi cu a si ko lai ta ti. Chindeih nih pe a thleh bauh dih cang cu ti. Cucaah cu a va kal le Chindeih zong rak um ko, profet thimi ruak zong um ko, a rang zong rak um ko. Chindeih nih khin a rawlṭam in seh selaw ei lai cu. A rawlṭam ruang a sehmi selo Pathian nih fialmi si. Cucaah cun sermi thil vialte Pathian lamkaltu an si. Ka dawtmi unau hna nih na ruat hmanh, na nunnak ah Pathian le kan i pehtlaihnak ah kan chambau tuk lawmmam ahcun motor kan i citmi zong an si kho ko. Nikhin inn dawhpi na timi zong khin na caan mitthli umnak si ko lai. Nikhin motor ṭhaṭha, nupi ṭhaṭha, pasal ṭhaṭha, muidawh dawh nungak tlangval kan timi zong khi Pathian lei kan i pehtlaih lo ahcun kan ca thazaang petu nakin lungretheihnak si deuh lai. America Pathian nih kan dawt i Laimi millionaire mirum tampi um cang hi aw. Asinain cheukhat cu kan rummi paisa zong kan hmang siang lo. Ban ah a number te lawng kan duh. Va kal i ban ah receipt vun chuah i a number zoh sanh ṭhan. Vacation lak zong kan i tim lo. Kan fale kalpi zong kan i tim lo. Nupi le dawt zong kan i tim lo. A number kha ban ah chia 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 a donghnak a thi. Kha si ko. Cucaah cu rumnak zong hi hman kan thiam lo ahcun kan caah sullam a nei theng lai lo. Cucaah cun ka Bible nih zeiti ka dawtmi hna cu sorry mi cheukhat cu rian fakpi ka ṭuanter hna i ka dawtmi cu an ṭuanmi paisa tu ka pek lehlam hna ti kho. Chim duhmi cu he tiah paisa tampi kawl i ruahlo pi a hmangtu si loin midang a hmangtu an si kho ko dakaw. Hiti ka ti tikah rianṭuan a ṭha lo ti phun in maw thathut i lak lai ci. Thantlang peng kan vahnak pakhat nu nih a ka timi siapa a mak ngai ka timi cu ka pianthar hnu ah hi rianṭuan ka huam ti lo a mak tuk e ti. Bible ca an piangthar le an tha thu ti ka thei bal lo. A piangtharmi cu biakinn tan si tuan an huam lehlam. A piangtharmi cu pum a dih le cangka in ṭhutdan kan fim lai tiah a zam hmasa mi an si bal lo. Nan i tel maw tel lo cu ka thei ve lo e. Atu cu ṭhutdan kan fim lai, innta kan van kan van tanh sin lai ti innka hrawng bak in pastor nih kan zoh maw ti bi a zoh lo tlik colh lengmang a hmang mi kan um cu vun i hmuh sual ahcun siapa vun ka ruah thiam ko ni hin cu ka busy tuk hmai zarh zong kha busy ṭhiamṭhiam ko lai. Pathian caah caan pek ai tim lomi cu an busy peng ko lai. Zeicahdah chuchin pakhat cawk hmanh kha Pathian nak ah biapi deuh ti an ruah caan i manh bal lai lo. Amen. Amen. Nan ni pa mi ka lawhter i ai tel men um pa rua ka ti tu hi. Le cucaah cun Pathian prophet kha tarpa nih a hlenmi kha ai zum. Minung le kan tuak ahcun tarpa pe lih bia chim cu si ko lo maw? Asinain Pathian nih tarpa kha dan a tat lo. Zeicahdah aw bak a chimmi prophet pa nih khan tarpa si zongah, nopa si zongah, nungak a si zongah, mirum a si zongah, zei bantuk minung si zongah an hlenmi aa zumhmi kan Pathian lung a fak. Nikin ah ka dawtmi pa nih pe ka auh cu ah annih cu paisa tam deuh an neih cam i ka va kal ve cu an rian pe ṭha deuh cu pakhat khat excuse tampi na tuah ko lai. Kan Pathian nih ka dang dah aho dah an hlen timi nakin Pathian nih an chimh cangmi na kal takmi tu kan Pathian lung a fak deuh. Cucaah cu zumtu hna nihin ah Baibal ca kan cawnpiak kan Pathian he kan i pehtlaih ning hi zeitluk in a fek. Israel khi nai kan tlawn ah khan a mak ngai te ka ruahmi an fale influence an tuah kho tuk hna. Cacawn ni nga le zanlei pahnih hrawng cun annih cu Sabbath ai thok cang cu mu. Friday zanlei nai pahnih pathum ah cun ngakchia te khi an lu te a nak mi te ne khu le an kal dih. Pa zong he angki pian van i hruk an kal dih. Lampi ti kan van i tong sual i kan pah sual hna man ah khin a zoh sorry kan ti zong zong hman kan zoh ti lo. Zeicahdah Bible caah tlangbawi cu a kal i a thimi pa hmuh i zoh lo a lan tak ti khi si khi. Annih cu biaknak an kal hnu ahcun a dangdang interest ding kan i tim ti lo. Kannih cu pum kan kal pah zongah khoi um ta rih hmanh hika te cu angki ai dawi von zoh pah ta usih kan ti cu. Angki zoh kha sual lo na na zohmi na lungthin an lak cang i biakinn na phanh ah a tlawm nai minute 30 cu na thlarau kha tui kho ti lo. Ha kanmah Senthang Khrihfabu ah Khrihfabu cu ka chim lai lo. Biakinn phanh hnu ah khin Pathian kong i ruah loin na susi a man maw ti rumro ai ruat min tampi. Na thawpat man a fak maw hei ti hrawng. Nanmah zong khi na basic a sang maw ti hrawng rumro nan buai ah cu si kho ve lo e. Cucaah cu zaangfahnak tein Bible ca zeiti na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na fimnak dihlak thangṭhat law ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Biakinn kan rat hnu ahcun na thluak dihlak in zeitindah Pathian lung ka ton kho hnga ti ruat. Atu ka ṭhut ning hi Pathian lung ka tong maw? Kai rem hau maw? Atu worship ka hruai ning ah Pathian lung ka tong maw? Atu thawngṭha ka chim ning ah Pathian lung ka tong maw? Ka chim tawn pulpit ah a tam cem caan a latu cu worship hruaitu le pastor kan si ko cu. Kanmah pahnih ka a biapi bakbak mi kan si. Zeicah sermon ah minute 30 nai pakhat kan rau. Worship ah minute 30 kan rau. Caan sau cem kan lak caah kanmah nih mipi an thlarau thawhnak kan tuah khawh bantukin a that khotu zong kan si ve. Hi ti ka ti a dangdang ka an biapi lo tinak si lo ve. Cucaah ka dawt unau hna, Pathian lung ka tong lai maw? Nihin ka dirhmun ka um ding, ka zapi timi khi tu zong i check kan hau. Cucaah Johan chungah keimah he i pe u. Ka Judah miphun khi annih khi an i phundang ngai. An fale khi kum ruk in sianginn ah enroll an tuah colh hna. Sianginn timi cu synagogue ti an ti i cucu anmah Israel holh in cu Bethsefa ti an ti i kum ruk in kum li chung an cawng cuka ahcun cucu a sullam cu House of the Book ti an ti i ca an cawnpiak hna. Ca sawh si loin an cawnpiakmi cu Genesis, Exodus, Levitical, Number, Deuteronomy. Kum li chung an bai harter dih hna zaten. Atu kan nih hi Khrihfa upa hmanh khi Bible verse pakhat bai har rel kho lomi cu hell an tla lai ti selaw kan chairman hna hi a tla hmasa hang maw thei hlah. Nubu upa zong thlak khawh si aw, kanmah pastor zong thlak khawh si aw. Bible cang khat na ai bai lomi kan tam ngai hi mu. Genesis in Deuteronomy tiang kum li chungah ngakchia kum ruk in kum hra karlak biatak tein cawnpiak hna. Mah kum hra an tlin bak khan a thiam deuhmi pawl kha a dang te an thim ṭhan hna i an dihlak in a zat sorry a thiam deuhmi kha an thim ṭhan hna i cucu Bet Bet Talmud timi sianginn ah a dang te an chiah ṭhan hna. Cucu a sullam cu house of learning ti an ti cang. Le tang kum li an cawnmi chungah ca a thiam lomi tu khi cu kum li an vun dih bak ah business an kal. Asilole anmah local Khrihfabu ah anmah local ah rabi timi cawnpiaktu an lak in hnu an zulh hna. Cucu atu ah a si tuk ti lo. A liam cemmi Jesuh chan lio an rak tuah tawnmi mu. Atu cozah siang an nei ve cang mi. Cun a thiam deuhmi paoh kha an auh hna i kum hra in kum 14 karlak kha sianginn an kaiter ṭhan hna. Cucu a kaimi minung cu disciple ti an ti i zultu ti an auhmi hna kha a si. Le cucu a sullam taktak tunai ka chimmi keimah chungah i pe u timi khi Mirang nih cu abide ABID in maw abide tiah ti i cucu amah he khat le kan chim ahcun come and follow me, ra law rak ka zulh timi kha chim duh e ti. Cucu chung i aa telmi cu special kum hra kum 14 an chimmi hna cu thil panga an tuahter hna. A pakhatnak ah to stay overnight, Pathian nan biak tikah zan khuadei bia kho dingin training an pek hna. Cucaah Jesuh nih zultu a thim lai te ah khan zan khuadei bak thla cam. Bible commentary pakhat nih cun Jesuh hi hika sianginn a kai ve mi si e ti. Training bak an pek. Zan khuadei thlacam an pek, zan khuadei Pathian biak an pek. Kha atu kan chan ah kan zai lengmang hi aw. Kan i pumh ning zong khi thlarau lo tuk. Kan i pumh ning zong Pathian kan biak lo tuk. A kan hruaitu pastor le Khrihfa upa hrimhrim hi an thlarau lo tuk timi a tla lengmang khi aw. A taktak ahcun ṭha te ruat hmanh. Hlan lio zumtu le atu kan sining cu aa dang tuk aw. D.L. Moody khi American evangelist ah one of the greatest evangelist pa si. D.L. Moody tu me Chicago zong a sianginn um i kanmah Senthang zong kai min tam ngai kho. D.L. Moody hna i vui khat cu Massachusetts rak um lio ah Khrihfabu pakhat ah member a lak. Pastor pa nih interview a tuah. Interview a tuah i a sungh caah member a cohlang lo. D.L. Moody timi cu member a ka cohlang lo i pastor pa nih interview a ka tuah, Bible a ka hal, ka let kho ti lo, a ka cohlang lo, ka lung a fak maw fak e, asina nuar kai tim lo. Zumtu pakhat member si ding ahcun Bible ca ka theih ve awk si ko ti lungthin ka chim ka chung a um e ti. Atu ah member lak a duhmi paoh khi interview in tuah ta hna usih law minung pahra chungah pahlei nga nan sungh kho men aw. A fawi te aw. Atu in tuah ve hna usih law kha MSCC a member lak a duhmi cu pastor nih interview tuah lai ti selaw MSCC lawng cu maw Khrihfabu a si, MCBC zong um ko, an i uah member ka la lai lo ti kan nuar ko lai cu. Hlan lio zumtu an i dawh, an nun a ṭha kan timi cu biatak tein ko interview hna an rak tuah hna cu. Kha nai ah sia pakhat nih bia chim zeidah nan theih ko. Pastor nih cun admin lungwa tlaih awk si lo, Khrihfa upa nih an hruai awk si timi kha online ah tampi kan theih. Lamkaltu dal ruk kha a bik in ai charmi si kan theih ko. A lettu zong dum an let cang ko, tampi zong ka chim lai lo. Lamkaltu dal ruk hi ṭha te va rel hmanh. Judah mi cio cu Karik lei um cangmi le Judah ram i ummi pawl kha thlaithar an rak putmi, thawhlawm an rak putmi eledin te pawl hna an phawt hna tikah Karik lei um cangmi kha Judah lei ummi pawl nih an zomhtaih hna. A fawinak a ti ahcun Mirang holh a thiam ciocio mi hika siang kaimi nih Kawlram le a rak kaimi pawl a kan zomhtaih ban bia ka ti ei. Cu bantuk khan Karik mi nih khan an zomhtaih ve hna. Sorry. Judah i ummi Judah nih khan Karik um cangmi Judah pawl khan zomhtaih hna. Cucu an lungfak tuk caan buai. Cucaah an lak en timi cu lamkaltu nih hi pawl i thaithar te pawl hna, mai te pawl hna, eidin ṭukṭak le thawhlawm te pawl hei phawt ding i kan nih caan pek lengmang cu a si kho lo. Pathian bia tu hi kan nih kan chim awk si e ti an ti. Cucaah pakhatnak zei in te thlarau in a khatmi Khrihfa upa thim u an ti. Kha bianabia nanmah Khrihfabu ka ti lo. Khrihfa upa bak nih Khrihfabu a hruai lai va ti selaw kan ruah chih dingmi cu Bible ca lamkaltu khi cu thlarau in a khat bak min si aw. Kanmah hi te kan khat taktak hnga maw? Atu ah thlarau khatmi Khrihfa upa thim selaw kan i tel lo kho men aw. Khrihfa upa qualification khi va tuak hmanh a thuk ning zeiti nupi pakhat lawng a nei lai. A thin a tawi lai lo. Innchungkhar ṭha te zohkhenh khomi si lai. Zu a ding lai lo, a tam tuk um khi aw. Ka chim duhmi cu qualification kha kan zoh chih ve hau. Nihin Khrihfa upa le hlanlio Khrihfa upa hi aa lo lo kho men aw. Cun cabuai hngak kan timi kha nihin office i va ṭhut i cabuai khi maw va si hnga? Mah lio i an rak pummi thawhlawm te pawl hna, nuhmei ngakṭah hna an pekmi ei le din te pawl hna cabuai cung an chiahmi cabuai khi dah va si hnga? Cucu cabuai kha direct in nihin admin te kan tlaih ahcun zuang ca hman lo kho men aw. Kha tampi ka hrilhfiah lai lo. Cucaah cun a chin kan nei maw nei lo timi cu kan nunnak vialte ka tuak hman u. Cucaah ka dawtmi unau hna, America cu Khrihfabu na hruai, church secretary cu full time bak a si. Pul cabuai cung bak a ṭhu bak ve. Cucu hlan lio i lamkaltu chung i cabuai hngaktu timi khi an si kho men dakaw. Secretary nih khan a herhmi tawlrel dih cu bianabi biakinn rawk ahcun a remtu au. Kha ingta rawk maw a remtu au pastor khi bantuk ai thlak lo. Asinain pastor tu cu Bible ca rel ve office a va kai hmanh ah Bible ca rel a ṭhu sawh lo thla cam khakha an rian taktak America an kal ning si. Cucaah khi bantuk zong khi a caan caan ah khua kan ruah awk um a chimtu pa a palh ka ti lo. Asinain kan dirhmun hi ai khat maw Bible a muru hi te khua tiang dah a sawh timi khi tampi kan ruah hau. Cucaah ka dawtmi unau hna nihin ni ca ka chim duhmi Pathian nih bia a ruah komi prophet bak biathli a thei komi bak tarpa nih a thlen ciammam i ai zumh sual ciammam i a donghnak ah zeidah a cang a nunnak a liam. Nihin ah Pathian nih an auhmi nai fiang ko lai ti ka zumh. Pathian nih hlasak thiam an pek ahcun Bawipa kaa lawm tuk ti ko. Nihin tiang kaa lawm tukmi hi remmi hlasak thiam kan nei, nihlawn kan nei, Pathian donnak in donhnem kan nei. A dangdang kan fale te zong an um, tu fresi kan fanu te zong um. Khrihfabu herh ah cu kha hla vun kan iu minung an um lo ka ti i an i manh ko ah an kel bal lo. Zai zong an zai lo Pathian thawng in. Cucu kai lawm tuk. Cheukhat sana selaw ani kan um lo na ka chim ti phun zong an zai kho men aw. Ka chim duh cemmi cu an nunnak ah Pathian nih thla in a ka pek an ti caah Pathian auhnak aw te kha kel or pial lo tein an zulh ko. Nihin ah Pathian nih susi ṭuan ding an auh ahcun ṭuan ko, kan el lo. Ar zuat ding an auh ahcun zuat ko. Pathian nih tangka in chawlava ṭuan chawlava in amah rian ṭuan auh ahcun ṭuan ve ko. Asinain Pathian nih thlarau ram ah amah pehtlaih ding an auh ve ahcun cuang cu auh ve ṭhiam ko. Mi nih an tuahmi paohpaoh ka tuah ve lai ti duh hlah. Mi Pathian nih auhmi le nangmah auhmi aa lo lai lo. Cucaah nihin na ka dawtmi unau hna, Baibal ca fiang te kan hmuh. A pakhatnak ah zan khuadei thlacam an cawnpiak hna, atu ka chimhmi. A pahnihnak ah to hold fast. Chim duhmi cu thil pakhat a chuah tikah a rannak i tlaih thiam an i zuam. Chance timi voi tampi ra lo dakaw. Pathian nih caan ṭha an pek lio ah buk i tlaih ko. A crusade tutan um i next crusade ka kai ti lai ti duh hlah. Thaizing zei na lawh lai fiang lo. Cucaah Judah mi cu an fale pakhatnak ah to stay overnight zan khuadei a herh ahcun um kho ding an cawnpiak hna. A pahnihnak ah to hold fast thil pakhat a ṭhami kha i lak thiam colh ding an cawnpiak hna. A pathumnak ah to stand still thil pakhat khi an duhmi a tlin lo zongah a dongh tiang lungsau ding hngak kho ding an cawnpiak hna. Ruahnak toi tuk lo ding. Pathian nih an auhmi kha na fale ca a si ahcun atu na rum lo zongah na fale chan ah an rum te ko lai. Nikhin a rum cuahmahmi zong khi an fale chan ah Pathian nih rem a ti lo ahcun an sifak ṭhan kho ko. Cucaah na lungthin ah khi to stand to stand still dir khawh peng kha i zuam. A palinak ahcun to be moved. Pathian nih kal cang an ti ahcun lunglawm te kal kho ding an cawnpiak hna. Cucaah nihin ni tiang an ram ca thi an ngamh cu. A panganak ahcun a panganak ahcun Pathian nih laksawng an pekmi kha asilo sile sorry Pathian present mu Pathian nih umpinak kha na kawl zungzal lai an ti. Na nunnak ah Pathian nih tu hrawng cu ah bia ka ruah lo rua ka nunnak a ka umpi lo rua thazaang ka ka der tuk na ti ahcun Pathian ka press na tuah lai an ti. Bawipa na sin le ṭang kho dingin rawl ul herh le na ulh cang lai an ti. Thlacam herh le thla na cam cang lai an ti. Cutin na tuah ahcun Pathian nangmah le ka vun i mer ṭhan lai an ti. Khakha kum hran kum 14 karlak ka kum 14 karlak an cawnpiak mi si. Cucaah ka dawtmi unau hna, nikin ah Pathian chim a ngai lomi, a tlaumi profet, Pathian zei a rel lomi, khatlei Pathian laksawng a comi zei a rel lomi profet, a donghnak ah chindeih he an i tong a thi ko. Tarpa nih a thleng nain Pathian nih tarpa cungah dan a tat lo, profet tu dan a tat deuh. Zeicahdah a chimhmi pa, a chimhmi bia a zul lomi tu kha Pathian a duh lo deuhmi a si. Cucaah mi nih an ka hleng le an ka sawm le kai zumh sual, ka tuah sual, ka kal sual ti a congpi a duh hlah, excuse tuah duh hlah. Pathian he aa tong taktakmi, Pathian rian fial taktakmi na si ko ahcun midang kha Pathian dan a tat lai lo, nangmah tu an zoh ko lai. Cucu zumtu kan si caah Pathian nih kan dawt caah a si. Hebrew chungah zeiti a dawtmi fale cu a chimhhrin peng hna ti. Cucaah a tlaumi, Pathian nih aa pehtlai lomi, a bia chungah a um lomi, Pathian zei a rel lomi, a kaltakmi profet zumtu kan si lai ṭih a nung tuk. Pathian nih kan dihlak ca fiannak kan pe hram ko seh.